small village stood beside the cliff that separated the land from the sky. In the middle of the village, there lived a possum in a large mango tree. Possum slept during the day and climbed about looking for food at night. Possum was so small that most of the villagers paid little heed. Even Iguana, the lizard, who lived beneath the mango tree, paid no attention to her at all. Iguana was the Great Firemaker, tall as any human. He was puffed full of pride. Only he knew how to call out fire from sticks. When rain washed the fire away, only he could make it blaze again. One night as Possum woke, she heard Iguana complaining to his wife. "It is I who should rule the village, for I am the Great Firemaker." "But my husband, there is no more to the village, just that your fire." "More than my fire, we shall see." Late that night, as Possum hung from a tree branch, nibbling a sweet mango, Iguana crept up the center of the village. He knelt down and swept the village fire into a hollow board that fastened around his waist. Then ran to the cliff and climbed up toward the sky. Possum called out, "Are you coming back soon, Iguana?" Iguana did not answer. When the morning sun touched the village, Opossum heard it. The sweet juice from her hands climbed to her favorite branch and hung by her tail. She was drifting off to sleep when she heard a young voice shout, "The fire is gone!" People gathered beneath the mango tree, seeking Iguana and beginning him to call out a new fire from sticks. But the Great Firemaker did not answer. Possum swung up to sit on the branch, then scampered to the ground and said, "I know where Iguana is." But in all the confusion, no one noticed her. She looked around, spying only ankles and knees, dirt and grass. A large hand almost stepped on her. She jumped out of the way. The little possum spoke. "I saw Iguana leave last night." But again, no one listened. Iguana's wife said to the girl, "Iguana has left! To be continued!" Cuando la gente vio la noticia se hizo gran silencio. La zarigüeya vio su oportunidad. La iguana se robó el fuego. Yo vi que se lo llevaba en una jícara, cada vez más alto en dirección al cielo. Esta vez todo el mundo oyó a la zarigüeya. No podemos fijar sin fuego. Sin fuego nos vamos a morir de frío. El fuego se fue y nadie lo puede traer de nuevo. No, eso no es más que un cuento de esas chismosas zarigüeyas. El cuervo voló, se puso junto a la zarigüeya y dijo, "A lo mejor la zarigüeya tiene razón. Mis alas son fuertes y mi vista es excelente. Volaré al cielo y buscaré a la iguana." El cuervo desplegó sus negras alas y se hizo al aire. Al poco rato no era más que un manchita en el cielo. La gente esperó bajo el árbol de bambú. Unos cuantos miraban
fijamente a la zarigüeya y susurraba. Esa no, los ojos cerrados se las daba de ir. ¡Ahí viene el cuervo! La zarigüeya apartó los ojos. El cuervo dio un par de vueltas y abajo con gran aleteos. Volé hasta que casi se me caían las alas. La zarigüeya tiene razón. Allá en el cielo vi fuego. La iguana se ha ido para allá y se ha llevado el fuego. El tucán, la guacamaya y el quetzal tienen que ir al cielo. El cuervo levantó un ala para pedir silencio y cuando logró hablar dijo: no hay ave que pueda volar tan alto. Tiene que ir otro animal, uno que sea veloz y listo, uno que pueda trepar. La muchedumbre hizo silencio. Todos miraron a la zarigüeya. La zarigüeya miró hasta el despeñadero. De hecho, era buena atrapadora, pero el despeñadero era muy alto, más alto que las nubes. ¿Nos vas a ayudar, zarigüeya? ¿Vas a trepar el despeñadero y traernos el fuego? No, si ustedes siempre me han ignorado, ¿por qué les tengo que ayudar ahora? Te necesitamos, zarigüeya. La zarigüeya no contestó. Poco a poco la gente se alejó, temblando de frío. La zarigüeya se tocó el suave pelaje blanco que tupido y calentito que era. Luego se dio vuelta y se sentó en la rama. Haré el intento, esperen al fondo del despeñadero. Si puedo obtener el fuego, se los tiraré abajo. La zarigüeya corrió al despeñadero y se ganó una gran grieta. Now introducing act number 3. Searching for cracks, she began to climb. As she moved higher, the air grew cold. Black rocks cut her hands and feet. Every floor was challenged by the rising wind above the highest trees. Through soft, wet clouds, she climbed. Her arms grew tired, her small hands. Finally, she reached the top. She smelled wood, smoke, and looked about. A fire blazed nearby. Before the fire sat Iguana. Opossum combed her fur with her hands. Then she spoke. I have come to visit you, Iguana. May I warm myself by your fire? No, you will try to steal my fire. You are great and wise, Iguana. Surely you could guard your fire from someone as small and weak as I. Iguana raised his chest, preening at Opossum's flatter, and said, I'll tell you my stories of my glorious youth. Opossum sat and pretended to listen. As she looked in the fire, a burning stick caught her eye. She raised her hands to touch it. Iguana stopped speaking and glared. Opossum said, Be gone, Iguana. I only warm my hands at your lovely fire. Iguana frowned until she lowered her hands. Stars wheeled above the sky in their slow dance. Iguana spoke. Opossum stared into the fire. She moved her feet, touching a blazing branch with her toes. Iguana stopped speaking and glared. Speak on! I only warm my feet at your lovely fire. Iguana frowned until she tucked in her feet.
The moon rose, joining the dance of the stars. Iguana spoke. Opossum pretended to listen. She snaked her long white tail out, twisting it around a running branch. Iguana shouted, "You are trying to steal my fire!" "No, I am raking the coal to make a warmer blaze." Opossum smelled scorched fur. Soon her tail would begin to steam. Would Iguana never look away? She said. "You look tired, Great Iguana." "Yes, the warmth of the fire makes me sleepy." Iguana admitted and stretched for the first time. He took his eyes away from Opossum. That was what Opossum had been waiting for. She jumped up and ran, shouting, "Now I am taking your fire!" Iguana yelled and raced after Opossum. To be continued. La iguana dio gracias a la Virgen por los brazos de Zarigüeya en la rama. Y vuelta del agua al ritmo de una antorcha, la Zarigüeya corrió lo más rápidamente posible hacia la rama y residencia. Al borde del despeñadero, la Zarigüeya se volaba de la rama nueva. Con la estrella fugaz, el agua cruzó el firmamento y cayó en la tierra. ¡La trona! La zarigüeya afilada se enrolló en una bola, cerró los ojos y se quedó quietecita como muerta. La iguana la pinchó con el palo, pero la zarigüeya no se movió. ¿Estás muerta? La iguana la volvió a pinchar. La zarigüeya enrollada dio unas volteretas, cayó por el despeñadero y dio tumbos en el aire. El viento le silbaba en los oídos y le daba tirones del pelo cuando iba a caer. Desde abajo la gente la vio caer. ¿Por qué no? "Tenemos que salvar a la zarigüeya o se muere." El fuego voló justo por debajo de la zarigüeya para que sus amplias alas amortiguaran el golpe de la caída. La gente le recibió con un poquito de fuego largo y le pusieron a pie y los luego "Estás muerta, la valiente zarigüeya se ha muerto." "Pues no, ni pensarlo. No estoy muerta ni un poquito." Todo el mundo se alegró mucho. Con la valiente zarigüeya en alto, le dieron 3 vueltas al pueblito al son de las canciones más dulces de los pájaros. La iguana que la observaba todo desde el despeñadero sabía que estaba derrotada. Amenazó con el palo y dio unas cuantas patadas y al hacerlo se resquebrajó el suelo y la iguana cayó dándose golpes por el despeñadero. Cada vez que daba contra una roca se achicaba más y más hasta que quedó del tamaño de un lagarto común y corriente. Cuando por fin llegó al suelo se escabulló y se escondió. Con el tiempo la gente aprendió a sacar fuego de los palitos. Los pájaros y los animales se fueron a distintos lugares, cada uno a su propio sitio en el monte. La zarigüeya por su parte aún lleva las señas del fuego en su cuerpo gris ahumado y en su pelado rabo negro. Si la zarigüeya ve a alguien se echa al suelo y se hace muerta. Es una maña que viene sacando de muchos apuros desde hace mucho tiempo.